Dengan kondisi ini, saatnya kita kerja dari rumah, belajar dari rumah, ibadah di rumah. Inilah saatnya bekerja bersama-sama, saling tolong-menolong, dan bersatu padu, gotong royong. Kita ingin ini menjadi sebuah gerakan masyarakat agar masalah COVID-19 ini bisa tertangani dengan maksimal. Yén magaé ba tusing ngidang, yén masekolah ba tusing ngidang, kangguang marerén malu. Yén malali ba tusing ngidang, yén ngumpul diwang tusing ngidang, kangguang ba jumah malu. Astungkara iraga sami setata ngaturang bakti, dumugi iraga polih pamargi. Ngoyong jumah ngantos guminé melah, da ja bengkung apang seger rahayu. Ngoyong jumah ngantos guminé melah, da ja bengkung apang seger rahayu. Yén magaé ba tusing ngidang, yén masekolah ba tusing ngidang, kangguang marerén malu. Yén malali ba tusing ngidang, yén ngumpul diwang tusing ngidang, kangguang ba jumah malu. Astungkara iraga sami setata ngaturang bakti, dumugi iraga polih pamargi. Ngoyong jumah ngantos guminé melah, da ja bengkung apang seger rahayu. Ngoyong jumah ngantos guminé melah, da ja bengkung apang seger rahayu. Ngoyong jumah ngantos guminé melah, da ja bengkung apang seger rahayu. Jumah ngantos guminé melah, apang seger rahayu. Ngoyong jumah ngantos guminé melah, da ja bengkung apang seger rahayu. Da ja bengkung apang seger rahayu. Da ja bengkung apang seger rahayu.